La girafe qui voulait voler. Il était une fois, au cœur d'une savane dorée, une jeune girafe nommée Gina. Gina n'était pas comme les autres girafes. Oh, elle avait bien un long cou, de belles taches brunes, et de grandes jambes fines. Mais Gina avait, comment dire, la tête dans les nuages. Et pas juste à cause de sa taille. Non, Gina avait un rêve. Un rêve immense. Plus haut que les baobabs. Plus haut que les collines. Elle voulait voler. Voler? S'étonnait sa maman. Mais ma chérie, tu es une girafe. Justement, disait Gina. J'ai déjà la moitié du chemin avec mon cou. Il me manque juste les ailes. Tous les matins, elle regardait les oiseaux dans le ciel. Les petits tisserands, les grands aigles, les flamants roses en formation. Et elle soupirait. Un jour, moi aussi, je volerai. Tu verras. Mais Gina, hélas, n'était pas prise au sérieux. Voler, dit l'hippopotame, les pattes dans l'eau. Tu es déjà bien assez grande pour cueillir des nuages. Voler? Ricana le zèbre. Et pourquoi pas apprendre au crocodile à chanter pendant qu'on y est? Même les perroquets se moquaient. Girafe qui vole, ça ferait un drôle d'avion. Mais Gina ne se décourageait pas. Elle essaya tout. Elle grimpa sur les plus hauts rochers et sauta. Plof. Elle accrocha des feuilles de palmier à ses pattes. Bam. Elle se fit même un parapente avec une toile d'araignée géante. Résultat? Boin dans un buisson de cactus. Mais chaque fois qu'elle tombait, elle riait, se relevait, et disait. Ce n'était pas aujourd'hui, mais bientôt, je volerai. Un soir, alors que le vent soufflait doucement dans la savane, Gina s'éloigna du troupeau. Elle marcha longtemps, jusqu'à une vieille colline que les anciens appelaient le sommet du souffle. Là-bas, le vent chantait, plus fort qu'ailleurs. Au sommet, elle rencontra un drôle de vieillard. Il avait une barbe pleine de plumes, un chapeau tressé de vent, et il parlait aux étoiles. « Tu veux voler, toi » dit-il sans même qu'elle parle. « Oh, oui. » « Comment le savez-vous ? » ?»« Parce que tu es venu jusqu'ici. Et personne ne monte ici sans croire en l'impossible. » Il la regarda, longuement. « Tu n'as pas besoin d'elle pour voler, Gina. » »« Mais, comment alors ? » ?»« Parfois, il suffit d'avoir un bon ami, et un peu de folie. » Et il lui donna une petite pierre brillante, légère comme l'air. « Garde-la sur toi. Et attends le vent du matin. Le vrai. Celui qui soulève même les éléphants s'ils le demandent poliment. » Le lendemain, alors que les premières lueurs du soleil coloraient le ciel, un vent chaud et doux se leva. Gina sentit quelque chose, une sorte de frisson, dans ses sabots, dans ses taches, dans son cœur. Elle monta sur la colline, serra la pierre contre elle, et ferma les yeux. Et là, une rafale la souleva. Lentement d'abord, puis plus vite, plus haut. Et tout à coup, elle volait. Ses grandes pattes effleuraient les nuages. Son cou dansait entre les courants d'air. Ses oreilles frémissaient de bonheur. « Oui !» cria-t-elle en riant. Elle passa au-dessus du troupeau. Tous les animaux levèrent la tête, les yeux écarquillés. Même le crocodile oublia de claquer des dents. Et le zèbre? Il tomba à la renverse dans un buisson. Gina ne vola pas tous les jours. Non. C'était un vol unique, offert par le vent, la confiance, et un soupçon de magie. Mais ce fut suffisant. Assez pour que tout le monde dise. « Tu vois cette girafe-là ? Elle a volé pour de vrai. » Et Gina ? Elle n'avait plus besoin de prouver quoi que ce soit. Elle aidait les autres à croire en leurs rêves, même les plus fous. Et quand un oisillon tombait du nid ou qu'un éléphanteau n'osait pas traverser une rivière, elle leur disait, doucement. Il faut juste y croire, et attraper le bon vent. Et si un jour, en regardant les nuages, tu crois voir quelque chose d'étrangement long, tacheté et souriant? C'est peut-être Gina, la girafe qui croyait qu'on pouvait tout faire, même voler.